Praise the Lord. Ahanba magtada yengbiriba amasung tabiriba ichilinaw iche chalima pabungsing mayam pumnamagpo thamoidagi nungsiba amasung ikai khumnaba utchari mayam ngasi ase mayamda yamna nungsiba Prabhu Jisu kanbibu mapu ipa Ishor Jisu Krista bu thagachebagi se amakak tahanjarake isai sakpiriba singer asi handak kharanigi mamangda mayam Raju Takhelambam haiba Jisu Krista bu thazaba lopsinjaraba inaw adugi matangda ekhoina inaw adugi magi yumgi condition mawong charaktaba aduga inaw adugi hakchangdasu anaba phaurakpagi maramna aingonda message thabiraktuna oza mateng khara pangbirau haiduna haibirakpa matamda aina amasung akhoigi thazaraba chilnaw ichechal kayana ngamjaba mateng pangduna inawda lupa lising 10 khak pijakhiba amasung inawgi damakta khoi mayam punna prayer tawjakhiba inaw aduni ado inaw asina aingonda haibirei madudi aikhoina mateng pangjaba aduga aikhoina prayer tawjaraba magi damakta matungda oza ai ipa Ishor bu thagachebagi ise matang ozagi YouTube channel da ai sakchaningi aduga se studio da sakpanate sakcharaga thajaning banate mase aina hojik oiriba condition hojik oiriba matam sida igi yumda aina sakchaduna ipa bu thagachaningi haiduna inaw sina haibirei amasung asidi mana isai do record tawraga mayam magi yumda dum studio da natana yumda dum record tawraga mayam aingon thabire masigi inaw aduna sakpa isai aduni mayam da ina tahanjagadori basi mayam ekoina Ishor gi thogaldagi ekoigi mateng ekoigi prayer dagi inaw adu da pangal kalle mana naramba mamangai da gospel gi sei saamba taragasu tha mari manga nabagi maramna inaw se gospel gi sei saudrabani adubu ekoina prayer dagi ekoigi mateng Jisu Krista gi thoujal dagi ni mayam se maruina ko inaw sidana hauna pangal lakpa ipa bu thaga chaning bagi sei mayam tahaning akpa ipa Jisu Krista gi thogol tawning bagi apamba lakhre mayam thaga chari mayam punamak pu ekhoi mayam gi prayer dagi inaw sigi yumda blessing lakpa haukhravani maramaduna inaw sina magi hakchang nungairakpa galoinana mana sakpa ise se mayam haiba gospel ise si atei sei singdagi yam tongale maramdi inaw sina hujik leiriba condition se tha mari manga inaw si chaba thakpa phajana sarudraba aduga church kaba ngamdraba aduga gidi Ishor bu thagachaba su phajana thagachaba ngamdraba wakhal hantharuraba imung manungda wana kaya taduna inaw sina waruraba langtaknaruraba matungda aikhoigi prayer aikhoigi Ishor gi nungsiba amana amada mateng pangu furit ani leiba mahak aduna leitabaduda ama pisanu aduga chanaba leiba mahakna chaminno haiba ipagi achumba nungsiba urakpa matamda phangakpa matamda inawda thawai singba ipagi pangal lakpani hallelujah mayam thajarabasing ai Christian ni haibagi khudam se khoi uthok minase mateng pangbibana kanagumba amagi awaba matamda saruk yaminabaduna aikoi ipagi nungsiba utkadabani maramdi aikoina ningjariba ipa Ishor miyoiba pomnamakki damakta masagi thadaduna hakchang da dakpham naina lauduna siduna phumduna amasung humni suba numite hingatkiba ngasisu hingduna leiriba aikhoiga loina biriba Emmanuel aduga muk lawba lakadoriba ipani hallelujah mayam holy bible dagi Ishor gi wahai makatang pathoksarake Johan dagi ni mayam aina pathoksagadoribasi adom Jisu Krista bu lopsan jaba taragadi adom se Ishor na adom se kari ohenbire haibdo amutang phongdoksaramge Johan pandup amagi pada taraga nithoi taraga humdoi mahak pu lausil laba mekhoi pumnamakta haibadi mahak ki mingda thalzaba mekhoida Ishor gi macha sing oinanaba mahakna matik pibire mekhoi asi idagisu hakchang gi ningbadagisu mirebagi ningbadagisu pokhiba nati adubu Ishor dagi pokhibani amen adom Jisu Krista bu thazaraba adom se Ishor gi machani adomna taibang malem le sembi mapuda ipa haina kaujaba phangi aduga adom na ipa haina kauba matamda ichanupa amasung ichanupi haiduna haibiribani adom Jisu Krista thaje haibagi khudamdi adom gi thabakna adom gi kokpibana adom gi mateng pangbibana adom gi minungsina maral thidabana adom gi nungsibana khangadabani hallelujah maramaduna ngasigi wapa osibu tabiriba ichilinaw iche chelima pabungsing karigumba adomda pangal handaramba sondaramba naduna leiramba karigumba langtaknaramba leiba taragadi ngasigi inawna sakpirakpa isai aina phongdokchariba ipagi wahai asidagi adomda pangal lakpa oisanu Jisu Krista ipana matam chuppada nungsibi adomda awaba anaba langtaknaba kokpa oisanu thagachari aduga yengbiriba chilnaw iche chelsingna inaw sina matam kuina naruraga
मागी थमोइदा पांगल लाक्तुना इपाना सकनबिबे से अदोम ताबीबगा लोइनना अदोम शेयर तौबिरमो अदुगा अदोमगी नुंसीबा कमेंटसु फोंदोकपिरमो मयाम अदुगा अदोमना नौना लाक्पिरगदी अखोई फैमिली कनबिबा मपु जिसु ख्रिस्ट इपागी फैमिलीदा अदोम सब्सक्राइब तौबिरमो अदुगा इपागी थौजालदगी इचिलनाउ इचे इचल कया कया इमा पाबुंगसिंग नोंमु नोंमुगी मसिंग हेंगलई मसे जिसु ख्रिस्ट इपागी थौजालनी थागतचरी इनावसिगी इसेसे अदोम ताबिउ अदोमना उबिरिबा मफमसी तुरेलनी से सुनाई तुरेल हाइना कवी अदुगा मनिंगदा उरिबा सिनारी असिसु याम फजबनी मयाम आइगी दुकान गी हेक मनिंगदा लेबा तुरेलनिको मयाम थागतचरी मयाम ब्लेसिंग मरांग काइना हाइथा जरबनी ताबिगदौरिबा ताबिरिबा पुमनमकपु जिसु ख्रिस्ट इपागी मरांग काइबा थौजाना लाक्पोइसनु थवाय सेंबा इपाना लोइनबिबोइसनु इपा ईश्वर जेहोबा लैसेमबि मपुना अदोमदा सर्गगी ओइबा थौजाल योमबिबोइसनु अनाबा लांतकनबा अकीबा मनुंग मतम चादना सेनाबा थोकदबा फत्तबगी पांगल हैकाब यकाब लेरंबा तारगसु अदोमदगी लापना थोखिबोइसनु तांथोखिबोइसनु मांगहनखिबोइसनु इपा जिसु ख्रिस्तगी मिंग आमेन मयाम अथोइ बेसेसे ताबि अैगी इतौबु इंजरदुना पेंदिरि नंगी थमोइना शक्बिरि इसै अैगी इथता हराउबगी जगोय शारदुना अैबु मपाल नाइदना नंगना नुंसी हाइबगी शाकिनी जिसुना क्रॉसदा सिखिबा पाप करिनो खंगजदबा माना पाप ओइखिबा शाकिनी नंगना अैबु नुंसीबगी अबा नंगदी नुंसीबनी ईश्वर नंगदी नुंसीबनी अैगी इतौबु येंजरदुना अैना अचुंबा तौबगी अैना अरानबा तौबगी मतुंग इंदबा नंगी नुंसीबनी अैना अचुंबा तौबगी अैना अरानबा तौबगी मतुंग इंदबा नंगी नुंसीबनी फोंदोकपिरे ख्रिस्तना सिबिखिदुना पापता अैना लैरिङै मक्तदा फोंदोकपिरे ख्रिस्तना सिबिखिदुना पापता अैना लैरिङै मक्तदा मरम थिदबा नंगी नुंसीबनी इसिनबिदुना थम्बिरि नंगना अैगी मिंगलेनबु नंगी नखुबाता मपुम फरबा नंगी नुंसीबना निंखातम हल्ले अैबु अकीबदगी
aibu mapal naidana nangna nungsi haibagi Shakini Jisuna cross the sikiba pap karino khangjadaba mana pap oikiba Shakini nangna aibu nungsibagi aba nangdi nungsibani Isur nangdi nungsibani Jisoo